Tardi bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta bek den nos programa di deporte di tur dia di siman, di djaluna pa djabierne. Caminda nos ta trece informacionnan di deporte pa bosnan tur. Awe ta djabierne, dia internacional di bulafo. Anto tambe ta un dushi dia tambe caminda bo por sali y destrai cu bo famia. Un saludo pa Erika Mercera, pa Feliciano, pa tur nos oyentesnan. Un forsa tambe nos ta desea nos colega Boris tambe cu den momentonan dificil aki forsa na nan henter famia cu perdida di nan ser keri. Nos ta eishoná, nos ta ei ku algun informashon di deporte interesante pa bosan. Awe tambe dor ku ta djabièrnè nos ta bai abri nos liñanan mas aki ratu si, pa asina tur hende ku ke duna kualke komentario riba kualke deporte ku nos a papia riba dje durante di e siman aki. Kaminda bo tin un di esunnan ku ta hala hopi atenshon ta e buelta di seis ku a ranka sali. Tur e seis ekiponan a mira akshon. Ayera tabata tin. E wega entre Vitesse y Vespo cu ta e dos otro ultimo ekiponan di e seisnan ka mira accion y despues na pa nos bay p'e di dos parti cu ta cuminsa djadumingu awor e di dos parti ta bay cuminsa. Ayera tabata tin un tremendo partido sigur ami tin cu bisa di parti di nos di Bos di Boneiru of ami como narador ta e partido cu ami haya cu tabata ta Ku e dos ekiponan ke a enfrentá otro a trese un bon futbòl dilanti ku hopi atake, hopi oportunidat na tur dos banda. Ke men nan no a baka bes pa otro, nan a keda batayá, nan a keda duna futbòl. Un futbòl vistoso no, kaminda bo ta mira e bala tabata move di un lado pa e otro un lado buskando Tur kaminda pa por yega na gol, kual tòg nan no a logra yega na gol, nan a keda empatá, pero ki rato nos ta papia riba e parti ei, nos ta papia nos nos ta bai analisá kon nos a mira tur e tres partidonan aki, kada ekipo riba nan mes kon nan tabata ta den e e promé parti aki ku nan a hunga den buelta di seis, esei nos ta bin riba dje. Aki rato tambe nos tin informashonnan di deporte interinsular ku tambe tin ku tuma lugá aya na Kòrsou. Aki rato tambe nos ta papia riba esei. Nos tin e parti kaminda di beisbòl di Grandes Ligas tambe resultadonan di ayera. Tambe nos ta wak nos por trese asta e resultadonan tambe di basketbòl ku tambe ta den full swing. I algun otro informashonnan ku nos tin pa kompartí ku boso. Aya bandanan nos liñanan ta wòrdu abrí ki ratu tambe pa bo yama i duna kualke komentario di riba kualke tópiko di futbòl òf di deporte aki na Boneiru. Nos ta bai kuminsá, laga nos mira kiko nos tin riba. Como noticia riba nos pantaya, pantaya chikitu cu mi ta cana cu ne mi dilanti aki, nos tin cu awe, awe por ehempel nos tin e muchanan cu a bia tambe pa Curaçao pa e weganan interinsular di Sport Week cu ta a wordo organisa. E competencianan aki ta bay tuma lugar di entre diesun di Aprel pa 14 di aprel, kaminda nos tin e dos hóbennan ku ta di Boneiru ku ta Domingo Perez i tambe Rihanna Smith ta bai partisipá den e karedanan di pia di atletismo aya na e den weganan interinsular aya na Kòrsou i di parti di SV Eterna nan ta Deseá e dos hobencitonan y hobencita y hobencitonan aki tur clase di éxito den nan participacion aya na Kòrsou, cual ta un siman, como se bisa, un tres dia, cuater dia di competencia interinsular caminda nan lo intercambia e parti di atletismo y tambe ta bay tin otro weganan tambe cu ta tuma lugar na Kòrsou. Awe dos hobennan ke nan a sali, mi ta kere henter e delegacion pa Boneiru mes tambe a sali pa Kòrsou pa asina bai kompetí den e Sport Week aya na Kòrsou. Di djes to dia 12 di aprel 2024 e desfile ta bai tuma lugá, kere ta den Stadion Ergilio Hato. E weganan ke lo ta programá pa tuma lugá. Bo tin ta bai tin basketball tambe nan ta bai competi den dje aya na Kòrsou. No e dos hobennan pero henter e delegashon ku ta bai Kòrsou e parti di basketball ta tres kontra tres. Bo tin volleyball tambe ta bai wòrdu hunga aya na Kòrsou i tambe parti di atletiek manera nos a menshoná. E weganan ta dia 12 di aprel pa 14 di aprel. Nos di Bos di Boneiru ta deseá in de bon e muchanan di SV Athena tur klase di éksito aya den Sport Week na Kòrsou. Ora nan bin bèk nan bin ku resultadonan positivo i tambe nos sigur lo wak chèns pa kòmbersá ku e hóbennan di nan partisipashon aya na Kòrsou si e oportunidat ei presentá. Tur clase di exito pa tanto Domingo Perez y Rihanna Smith Smith den e caredanan. No lubida shownan djadumingo tambe ta bay tin e careda di sinku kilometer cu tambe ta wordo organisa aki na Boneiru. Na ayera nos a papia cu Iron Rosario riba e parti aki. Bo por inscribi, bo por tuma contacto cu hendenan di cu Iron Rosario sigur sigur. Pa bo por partisipá sinku kilometer, e ta sali na Bon Bida i terminá na Stadion. E men e ta bon pa bo lòs e pianan. Kore pa gana, bo ta kore gewoon for fun òf bo ta kore pa bo kondishon. Asina bo sa hasi deporte ta sano i tin esei tambe. Tambe nos a repará ku tambe ta bai tin un kaminata. Nos ta tin e, nos a mira esei tambe, caminata cu ta tin cu tuma lugar, nos check e informacion y tambe nos a haña cu lo tin un caminata tambe cu tin cu tuma lugar den un dje dianan aki. Ta ken a manda e cos di informacion ey pa nos? Nan a manda e informacion ey laga mi wak, check, si, nos a haña e informacion di e caminata tambe ta. Esaki ta un kilometer, segun nos a komprendé. E ta e ta organisá pa e tin ta maka ku tambe ku e e parti di e Sport Week ku ta tuma lugá di e dianan aki. 14 di aprel e parti aki ta tuma lugá. Esaki ta Pia Pia Participating. Partisipashon den e Sport Week aki pia pia bo por haña na In de Bon. Hendenan ka inskribí por haña nan T-shirtnan di for di sinku or djatardi te ku laga nos wak 5 or te ku shete or djatardi 12 dia 12 di aprel. 12 di aprel ta awe no? Ta awe ta 12 di aprel o no? Si. Awe bo bo awe tardi bo bai buska bo t-shirt, mañan tambe 10 or di mainta pa 12 or bo por bai na In de Bond bai buska bo t-shirt pa e caminata di pia pia cu ta organisa pa In de Bond y hunto cu tur su sponsornan tambe cu ta contribui. Por ehempel nos ta mira Fundacion Wege di Wege di Boneiru anto tambe cu TCB tambe ta den e parti aki. Nos ta mira tambe e start di e caminata aki ta dia, nos wak ki dia e caminata ta, wak e fecha exacto aki riba nan, dia 14 di april pa seis or di mainta e. Caminata aki ta bay tuma luga. E ta cuminsa na In de Bon, e ta pasa Hato, Retondo, Malecon, Chachacha, Caya Helmond, Caya Grandi, Caya Carlos Nicolaas, Caminda Djabou, Caya Amsterdam y e ta bay termina bek na In de Bon. Esey ta dia 14 di april. Pa mitar di shete di mainta nan ta ranka sali. Men tambe si bo ke kore bo ta bai kana. Lo bai tin inklusief manera nos a bisa bo t-shirt ku bo por buska na fe awe tardi. Tambe ta bai tin awa, bòter di awa sigur mester ta presente. Nan tin fruta tambe bo ta bai haña juice i tambe pan dushi durante di e kaminata aki. E merdishonnan bai partisipá si ta bon tòg pa tene kurpa den bon kondishon. Nos tin Boris, bo a buta potretnan un rato ei? Sí, e buta potretnan di e muchanan ku ta bai kore na Kòrsou den parti atletik aya na Kòrsou. Nos wak kiko mas nos tin ke nos mira nos amigo Iron a manda e informashon di e kareda di pia ku tambe tin ta makan ku Sport Week. E tambe ta tuma lugá dia dieskuater. Ayer el a papia over di dje. E ta e dos kilometer pa sinku kilometer. E ta pa tantu hende hòmber komo hende muhé. E ta sali na Bon Bida, na Hato i e ta kaba na Stadion di Playa. E registrashon ta awe di bo por registrá na Indebon bo por registrá pa bo partisipá na e kareda aki tambe ku ta tuma lugá djadumingu dia dieskuater. Nos ta deseá tur e partisipantenan hopi éksito den e kompetensia di kareda di pia aki ku tin ta maka tambe ku e parti di Sport Week aki na Boneiru. Nos wak kiko mas informashon nos tin pa bosnan. Nos pasa over, nos tin tambe, interesante ta nos ta mira kosnan positivo ku ta sosodé. Un por ehèmpel nos tin ku Jermaine Winser ku klínika i tryout na Ghana. Esei ta e hóben futbolista ku ta militá den e ekipo di Atletico Flamingo i e ta sigur nos konosele tambe den e parti di duna entrenamentu na e muchanan di e organisashon di e proyekto di ku nan tin Anything is Possible kaminda nan ta krea oportunidatnan pa nos hóbennan por desaroyá nan futbòl i tambe haña chèns di try-out ku ekiponan den eksterior. I den e kaso aki e futbolista di e organisashon di Atlético Flamingo ku ta Jermaine Winster. Nos a bai purba wak i a mee wak nos por haña kontakto kuné pa e mes por a splika kon henter e proyekto ta hinká den otro. Manera nos sa e ta na Ghana, anto kaminda nan ta bai duna nan klínika aya na Ghana, kende inkluso ta. E ta forma parti di selekshon, el a forma parti di selekshon nashonal di futbòl di Boneiru tambe i tin su skol di futbòl. E ta na Ghana na e momentunan aki i ta i sigur sigur di e isla aki ta Jermaine Winster hasiendo un bon trabou pa ku nos muchanan. E ta try out den eksterior i tambe move pa sigui den futbòl na entre otro Hulanda, deporte. Na Hulanda y di parti di Anything Possible Soccer Academy Fundensha directamente for di Ghana Jermaine ta na Ghana unda entre otro banda di a duna un clinica na muchanan di e pais tambe ta trata pa sigui guia guia esnan cu mas talento banda di esaki incluso El a sa pa tene diferente muchanan kontentu ku aktividatnan sosial, entre otro. Kompleto. Shermaine Wens a tene gana dunando klínika di futbòl. No mester ta orguyoso di e partinan aki tambe pa ku nos atletanan, futbolistanan, nos hendenan ku ta banda di praktiká futbòl, Nan mes ta hunga futbòl, tambe ta duna di nan mes na e muchanan tambe. Nos ta wak ku otro siman nos por haña kontakto ku Jermaine Winster pa nos sa kon e try out aki ta sigui. Nos tin ku bisa bo tambe loke nos tin tambe interesante pa nos keda un rato riba futbòl òf mi rumen ke sei promé ku nos sigui ku futbòl nos pasa pa beisbòl di Grandes Liga wak kon na beisbòl di Grandes Liga Ozzie Albies ta un muchanan krioyo krioyo den beisbòl di Grandes Liga Ozzie Albies pa di tres wega sigui ta konektá dos hit den e weganan. E tres wega sigui Ozzie Albies ta dal su dos hitnan pa wega. Ke men Ozzie Albies tambe start un temporada basta kayente pa loke ta trata beisbòl di Grandes Liga. E komunikado aki ta bisa lo siguiente, Ozaino Alves ta sigui kayente na bate. E segundo base yu di Kòrsou ayera a bai di sinku dos, esaki pa e di tres partido sigui ku Ozzy Oziano ta konektá dos hit den un den un wega. Den e tres weganan aki el a konektá seis hit den diestres turno. anotá dos kareda i empuhá sinku kareda. Su promedio e temporada aki ta di tres diesnuebe ku dos horon i 12 kareda empuhá. Chadwick Tromp, Atlanta Brave. E catcher di Aruba Chadwick Tromp ayera a konektá su promé hitnan di temporada. El a bai di kuater dos ku doblete, un kareda anotá i tambe dos kareda empuhá. Su promedio awor ta nèt 200 e temporada aki. I e tin tambe tres kareda empuhá. Anto di parti di otro di nos peloteronan krioyo ta Kenley. Ayera a tira dos tersio di inning sin permití hit ni kareda. El a regalá sí dos base por bola i poncha un batedor. Kenley su efektividat ta keda di sero punto sero, miéntras e tin tambe tres wega salbá e temporada aki. E otro ku nos tin tambe Ceddanne Rafaela di Boston Red Sox. Ceddanne ayera no tabata den alineashon di parti di Red Sox. El a drenta wega pa hunga segunda segunda base mientras el a bai tambe di uno sero. Su promedio ta awor di un 89. Esei ta Loke nos por duna bo di beisbòl di la Grandes Liga. Nos wak tambe kiko mas nos ta tin. Interesante ta e na Kòrsou tambe nan tin planiá pa un wega di wega internashonal di zaalvoetbal. Kaminda bo tin bastante pelotero òf futbolista ku sigur sigur a destaká riba nivelnan mundial. Entre otro Romario da Sousa ta na. Tambe ta bai ta na Kòrsou, nos hungadornan manera nos a komprendé Rivaldo, Patrick Kluivert, diferente di hungadornan Goicochea, tur ei. Nos tene Rene Guita tambe ta planeá pa ta na Kòrsou. Esei ta den e dianan ku ta bini, ke den luna di mei nos a komprendé esei ta tuma lugá. Informashonnan di e weganan di beisbòl di Grandes Liga ku a tuma lugá ayera tabata, nos wak e weganan ku a tuma lugá ayera tabata Atlanta Brave ta pèrdè kontra New York Mets ku skor di 16-4 ayera. Bo tin Royals ta gana Astros ku skor di 13-3. Ranger ta pèrdè kontra Athletics ku skor di 1-0. Phillies tambe ta gana Pirates ku skor di 5-1. Red Sox ta pèrdè ku Orioles di Baltimore 9-4. Esei ta e weganan ku a tuma lugá ayera Aya den Grandes Liga bo tin tambe awe e weganan ta sigui awe bo tin Tigers kontra Twins e wega ta programá pa kuminsá binti pa shete awe. Bo tin Phillies tambe ta enfrentá Pirates den karera di binti pa shete. dies pa shete bo ta haña Rays kontra Giants ta topa otro. Bo tin shetor sinku pa shete Orioles di Baltimore kontra Brewers Ta topa otro. Bo tin Rockies kontra Blue Jays. Esei ta shete minüt pasá di shete awe nan ta topa. I Guardian kontra Yankees, e team di team di Yankees hom. Team di Robbie de Jong nan aki, Michel Boekhoudt aña aki nan a sali den nan a sali hopi bon. Nan a sali hopi bon e aña aki, nan ta contento. Un saludo pa Robbie de Jong, Michel Boekhoudt, nan e tur ei, nan ta Yankees nan ta, no? Nan ta men ko ku mi, mi tambe ta Yankees. Bo tin Boston Red Sox ta topa Angel tambe awe dies pasá di shete, Royals kontra Mets tambe dies pasá di shete. Kantidat di wega ta bai tin awe, bo tin Marlins tambe ta topa Atlanta Brave. Ban di shetorna i dies pasá shete, White Sox kontra Reds. Tambe esei ta binti pa ocho wega ta tuma lugá. White Sox kontra Cincinnati Reds. Astros di Houston ta topa Rangers, Texas Ranger. Esei ta dies pasá di ocho. Diamondbacks kontra Cardinal. Esei ta binti pa dies wega ta tuma lugá. Tambe bo tin Chicago Cubs kontra Mariners. Ta topa otro binti pa dies. Bo tin Athletics kontra Washington National. Tambe binti pa dies. Dodgers kontra Padres. Esaki ta Dies pasá di dies e wega ta tuma lugá. Esei ta e weganan ku tin programá pa beisbòl di Grandes Liga. Nos wak kon e standing ta na e momentunan aki. Den divishon den parti American League e parti East bo tin ta Yankees ta riba ku dies wega ganá tres pèrdí. Sigui pa Orioles ku tin ocho wega ganá kuater pèrdí. Nan ta un wega i mei atras. Bo tin Rays tin ta di shete ganá seis pèrdí, tres wega atras. Red Sox ta tres wega atras tambe, nan tin shete ganá seis pèrdí. Blue Jays tin seis ganá i shete pèrdí, nan ta kuater wega Nan ta tras riba e tabla di posishon pa loke ta trata e parti oost. E parti sentral di American League bo tin Guardians ta ariba ku nuebe ganá tres pèrdí sigui pa Royals ku ta un wega i mei atras nuebe ganá kuater pèrdí. Tigers tin shete ganá kuater pèrdí un wega i mei atras. Bo tin Twins ku kuater wega atras Victoria kuater ganá, seis pèrdí. White Sox ta den bòm ku dos ganá, dies pèrdí, shete wega atras. Anto den parti di West di American League bo tin ku Texas Ranger ta dominá e tabla ku shete wega ganá, seis pèrdí, sigui pa Angel ku seis ganá, seis pèrdí, mei wega atras. Athletics tin dos wega atras, sinku ganá, ocho pèrdí. Mariners tambe ta dos wega atras ku sinku ganá, ocho pèrdí. I bo tin. Astros ku tin kuater wega ganá dies pèrdí nan ta tres wega i mei tras i den parti di National League bo tin den e divishon e parti Oost bo tin Atlanta Brave ta ariba ku shete wega ganá kuater pèrdí Phillies tambe tin shete ganá seis pèrdí nan ta un wega tras. Bo tin Mets ku sinku ganá shete pèrdí dos wiki mei atras meskos National tambe tin sinku ganá shete pèrdí dos wiki mei atras Marlins tin dos wega ganá diesun pèrdí seis wega atras di den e parti sentral bo ta haña Brewers ku ta ariba ku ocho wega ganá tres pèrdí bo tin Pirates tambe tin nuebe ganá kuater pèrdí. Nan dos ta dominá e tabla, sigui pa Chicago Cubs ku un wega i mei atras, shete ganá sinku pèrdí. Cincinnati Reds ta tablá ku seis ganá seis pèrdí, dos wega i mei atras. Cardinals den bòm ku seis ganá shete pèrdí. Esei ta nan ta tres wega atras. Bo tin Dodger tambe, Dodger. Ta den e parti west di National League. Nan ta komodamente nan ta riba e tabla di posishon ku dies wega ganá, sinku pèrdí, sigui pa Padres ku tres wega i mei atras, shete ganá, ocho pèrdí. Diamondbacks tambe ta tres wega atras ku seis ganá, shete pèrdí. Giants tin sinku ganá, ocho pèrdí, kuater wega atras. Rockies tin tres wega ganá I dies pèrdí, nan ta seis wega atras. Esei ta pa loke ta trata Major League Baseball, beisbòl di Grandes Liga aya na Merka. Nos wak konta den e parti di basketbòl. Nos dia nos un papia di basketbòl. Basketbòl ta NBA, NBA. Bon aki tin den NBA. NBA weganan ku a tuma lugá ayera den NBA nos wak ta ke pasa no ta tin wega ayera o mester ta tin wega nos wak aki pantaya ke abri pa nos mira ta nos wak atrobe nos wak e pantaya ta abri awor no pantaya no ta abri kimen nos no por duna informashon loke si nos por duna ta. Di parti di no ke tu bai no e no ta habri weganan ku tin bu ta awe den NBA nos ta mira Grizzlies kontra Lakers wega ei ta ocho or djanochi bo tin Thunder kontra Bucks tambe ta tuma luga awe ocho or djanochi Warriors kontra Pelicans Ta tuma lugá dies or di anochi. Esei ta e weganan ku nos ta mira ku nos riba e pantaya ku nos a abri aki. Nos ta mira ku ainda e pantaya no ta abri pa nos mira kiko e resultadonan tabata ta ayera. Nos ta keda debe nos oyentenan e parti ei tambe. Esei ta parti di beisbòl i tambe. basketball aya na Merka ku bastante fanátikonan tambe ta sigui na Boneiru aki. Manera Song nan aki, Song Pero Kaliente nan aki ta biba, ta biba riba basketball. Meskos ku Raya Marta nan aki nan tur e konstant bo ta mira nan riba Facebook ku nan comments nan, ku nan post nan pa loke ta trata weganan di basketball aya na Merka. Ryan ki ta un un dje personanan ku kada rato nos ta mir'el e ta subi American Airlines nan e bai Miami. So Ryan Marta ta Miami Heat e ta. Ryan kon ta ku Miami Heat? Laga nos sa bisa nos algo. Nos a purba abiel e e pantaya aki si pero e no ke abri mi sa ta dikon e no ke abri pa nos mira ta kon Miami Heat ta desaroyá den basketball aya banda nan. Son pero caliente tambe ta un dje teamnan aya na Merca na tampoco ke nos no por bisa nada dje esei nos ta keda debe bosnan e parti ei pasobra mi no ta bay keda bringa ke koki p'e abri awor aki pero nos ta sigui biniendo bek Boneiru biniendo bek Boneiru nos mira ke informacion nos tin pa bosnan na aki na Boneiru e e nos bay bek riba futbol. Interesante ta amo para keto. Manera nos a bisa bo e nos ta abri nos liñanan, Boris wara Boris bini, Boris ta bin abri e liñanan pa asina nos prome ke sela mi dal un tiki awa prome ku nos sigui papia pasobra e boka ta seka. Dal un poko awa, sa tende glu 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 ta awa nos ta bebe. Dal un poko awa se freska e garganta i nos ta sigui mesora ke informashonnan ku nos tin. Shonnan amo. Ayera tremendo partido ta tin den Stadion Antonio Trinidad un bia mas y Bos y Boneiru tabata grandi manera custumber. Nos liña telefonnan ta abri shonan pa laga nos sa con ba mira e tres con ba analisa tur e seis ekiponan. Nan tur a hunga ta tin tres dia di wega tras di otro for di djamars djarason y tambe ayera. Djamars tabata tin ekipo di Atletico Flamingo ka topa ekipo di Independiente. Kaminda Atletico Flamingo a gana dos pa nada di Independiente. Despues nos haña djarason Estrellas kontra ekipo di Real Rincon. Real Rincon ta drenta fuerte den playoff di seis manera kustumber. Un goleada di 6-1 riba ekipo di Estrellas. I ayera tabata tin un empate, un tremendo wega ayera pa mi, un dje mion, e mion wega den e tresnan ku a hunga, e tres weganan ku tabata tin, e wega tabata e wega djayera Vespo kontra Vitesse, nan a duna bon futbòl, nan a bataya fuerte kontra otro den e wega aki, pero al final a kabo tòg e wega bin terminá na parti punto, e wega kaba sero sero, si nos tin ku bisa bo tremendo wega. Loke nos a analisá den tur e tres weganan aki, un kos ku no a nos a tuma nota di dje, hugadanan si un pa un poko bastante fuerte, hungadornan ku otro a hasta den momento ku hungadornan ta kore trai otro, hungadornan ta sali leshoná di un forma inesplikabel. Por ehèmpel ayera mes nos tin ku manda un pronto rekuperashon. I práktikamente e mucha hòmber ki no por hunga bala mas, un kulpa ta ku e kepo vèlo. Kevin Sanchez ayera ta keda lekshoná di un manera basta ke men di a deportivo, mi tin ku bisa. Na momento ku E yai tabata ta pafó di tereno, anto kaminda tabata tin un hungador di Vitesse, den e kaso aki ta yega gewoon despues ku e hugada kaba kaba a kaba i nos ta mira kon e ta skòp e mucha hòmber aki pafó di tereno. El a un karchi el si, pero si fei nos punto di bista e hugada mester ta ta un karchi kòrá. Nos no ta tin imágennan, nos bai purba na wak ku nos por haña imágen di e pida hugada ei djis pa mi a mustra. Algu ku kos aki no tin mas ki pasa den futbòl. Awor aki m'a mira un potrèt di Kevin Sanchez, hungador di Vespo, na e ta na klínika, na hospital e ta ta ku su pia, e ta kere na hink'el den gips, e manera ku su pia ta. I ayer el a bandoná tereno di bala, awa na wowo, nos a kòmbersá kuné un ratu tambe pasobra el a tin hopi gana di hunga playoff buelta di seis, anto e tin ku para mira ku n'e momentunan aki ku Esei no ta bai bira posibel mas. E minuutnan ku el a hunga tabata sufisiente. E leshon ku el a haña i nos no ta kere ku el a bai rekuperá pa hunga buelta di seis ni buelta di kuater i si Vespo logra final tambe lo ta hopi difísil pa e mucha hòmber ke hunga. E tabata tin un leshon kaba, anto esei tabata algu remarkabel ku nos a mira den e tres weganan ku a tuma lugá tambe. Weganan hopi hungadornan ta drenta otro hopi fuerte. Anto riba hugadanan ku bo ta bisa sin nodi ke men ataká otro di un forma. Den wega di Flamingo kontra Independiente tambe nos a mira kaminda hungadornan ta kore trae otro riba tereno. Mi ta komprendé e adrenalina ta haltu serka e hungadornan, e parti kayente di wega ta haltu pero tòg nos mester por keda mantené e parti deportivo. Tin bia Futbòl, na manera nan ta bisa ta futbòl di hende hòmber tin tin algun hugada ku por por ta poko fuerte, pero esei no ta nifiká ku bo tin ku reakshoná despues di hugada fuerte ei dje forma ei riba e kontrinkante. Rèfrinan ta ei pa nan hasi nan trabou. No ta tur ora nos ta di akuerdo ku e rèfrinan maneranan ku sierto hugadanan nan ta laga bai, pero shonnan la nos keda mantené e de parti deporte. Esei ta algu ku mi a remarká den e mi a mira den e tres weganan ku a tuma lugá, e parti di agresividat serka hungadornan ta hopi altu, anto esei nan tin ku coachnan lo mester papia ku e hungadornan. Anke mi tin ku bisa mi ta tende kante liña ku e coachnan ta ta papia ku e hungadornan. Sierto hungadornan tambe ta yega serka nan nan kompañeronan, hala nan, pidi nan pa nan keda rustig, baha temperatura, pasobra e ta basta ferfelu. Di parti Flamingo tambe no bo tin otro hungador tambe ke sali lekshoná nos, no sa kon esaki su desaroyo tambe ta kere ke tambe lo ta bai pèrdè un par di wega pa loke ta buelta di seis. Nos ta papia aki di e hungador Abil ku ta Jonathan Libiana tambe ku sigur sigur a tambe ta lekshoná na e momentunan aki. Nos no sa kon a sigui kesei por ta nos por haña informashon di Iron Rosario ku ta presidente di Flamingo kon ta ku e hungador ei tambe. Esei si ta jammer, mi ta kere nos me esei si ta nos ta kere ku mester bai e hungadornan mester baha nan parti agresividat un poko di e parti ei den e kampeonato. Weganan ku nos tin ku ta bai sigui ta djadumingu nos tin Real Real no Flamingo kontra ekipo di Estrellas ta bai topa otro, anto djabièrnè nos tin e riba pantaya nos ta bai buta e weganan pa bosnan mira riba pantaya ke men bo tin Flamingo no esaki ta ta si Flamingo kontra Estrellas despues djaluna mes ta djaluna tin wega si djaluna tin wega bo ta haña Real Rincon kontra Vitesse ke men weganan tur ta bai ta interesante Estrella lo tin ku bini Pa mustra ku e seis pa un ei no ta nifiká nada den buelta di seis. Flamingo lo bin sigur fuerte pa su tres puntonan. Despues djaluna nos ta bira no mira ke Vitesse hombre hendenan berde berde Vitesse bibu bibu manera nan uniforme ta bisa anto kontra Real Rincon ku a sali bon den buelta di seis i E siguiente wega ku ta tuma lugá, esei tambe ta djarason, no? Djarason tambe tin wega, no? E ta Vespo, no, esei ta djadumingu, despues di e wega ta djadumingu dia, kuantu esaki ta? Dia 12 di mei, no? Ke men di, si, tin e weganan ku nos ta bai mira ku ta Vespa kontra Real. Ke men di despues e wega di djalun, dja cosa, bo tin un wega mas ku tin ku tuma lugá ku ta Vespa kontra Independiente, tòg? Esei mester ta promé. Promé ke wega di Real Vespa. Sí, esei, esei mester ta. Esei ta dia 17 di april, djarason. Bo tin Independiente kontra Vespo. Esei ta e weganan. Despues ta bin un break segun nos. Of di mas wega ta sigui? No, despues ta bin un break ku e weganan ta bai sigui te den luna di mei. Nos ta kere pa despues e dianan di fiesta e weganan ta sigui. Anto. Kaba pa nos sigui move un rankate final ta e final ta programá si mi no ta erá 28 di yüni e final djabièrnè 28 di yüni. Algu tambe ku nos ke trese promé ku nos bai sera keda nos un par di minüt mas pa e parti di nos komprondé ku tin algun regla ku nan a buta anto ku parse ku E reglanan no ta wòrdu kumplí manera debe ser, anto e ekiponan ta pidi pa FFB ta pidi pa kumpli ku e reglanan, pero nan ke pa FFB tambe kumpli ku e reglanan. Manera por ehèmpel ami pasa e reglanan aki, pasobra nos sa, ami a logra saka un potrèt di kiko tin, kiko e regla ta bisa. I mi dilanti ki mi regla ke men di wega, yegada di stadion di wega, ke men wega ta ocho or djanochi den siman, anto djadumingu ta shete or djanochi. E yegada pa ekiponan yega stadion pa nan tene kuenta ke esaki ta mitar di shete, bo tin ku yega ekiponan mester ta na stadion kaba. Pa mas o ménos dies pa shete nan mester entregá nan lista na e match commissioner. Entrega e entrega ta start di e lista di hungador ta dies pa shete. Shetor nan ta kontrolá tur uniform i sinku pa seis shete Nan tin e ekiponan por start ku nan warm up, ayera no mi no sa. Parse ku un ekipo kuminsá warm up na bai efe tereno pasobra el a kuminsá warm up promé ku ora nan yega yam'é pasobra nan ta tin ku atendé ku lista. Kuartu pa ocho e parti di warm up tin ku terminá, pa dies pa ocho e. E staf i su hungadornan di banki, nan tin ku bai banki, e suplentenan tin ku bai banki. Asina di shete minüt pa ocho, e dos ekiponan e sta esunnan e hungadornan ku ta kuminsá e wega tin ku alineá huntu ku e rèfrinan. Sinku pa ocho, nan ta kana subi vèlt pa himno, e parti di himno. Dos minüt pa. Ocho, nan tin ku tost, handshake, un minuut despues nan ta handshake pa ocho or e wega kuminsá. Esei ta e regla ku FFB a buta pa tur ekipo pa bai na tereno, pero nos ta komprendé ku e denan di FFB mes no ta kumpli ku e reglanan, nan mes ta kana kibra yega lat, anto esei ta stroba ekiponan. Digo, nan a pidi nos pa nos tocha e parti aki basta fuerte, Luti Balentin papia fuerte ku e personanan ku ta atendé ku e parti aki pa nan tambe yega tereno trempan pa nan por kumpli ku e reglanan ku ta FFB huntu ku e match ofisial Commissionan tur e regla huntu ku tur ekiponan ta na mesa pone reglanan aki ke men kumpli ke reglanan pa tur kos kana nechi pa ku e weganan. Esei ta un informashon ku nos a haña di parti di algun ekipo. Nos a keda pa trese den nos programa e e personanan ku ta e parti laga nos bisa e komishon ku ta atendé ku e playoff di seis, e kampeonato kompleto mes ku ta nos ta bai trese nan dos den un programa pa nos kòmbersá ku nan. Ya asina e Ibi tambe ta ta ser konosí ku e nan. No, nos no ta bai tuma yamada mas, nos a tin henter 45 minüt pa yamada drenta, sòri nos no ta bai tuma yamada mas, so e minütnan e oranan a yega. Keda pendiente pasobra nos ta bai trece Mia Engelhardt y tambe Ruo semper den nos programa pa asina nos conocer a conoci cu nan den e parti di director di campeonato. Nos a yega na e parti final, nos ta bai cera nos programa, otro siman nos lo ta back den nos programa di deporte. Señornan bai poco a poco den fin di siman, cuida curpa, corda bishita stadion Antonio Trinidad y disfruta dje partidonan di futbol. Punta Blanco Chicken Farm. Farm, Punta Blanco Chicken Farm tin galiña, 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 tres galiña pa dies dòler. Dia di Rincon ta den kurpa, bai buska bo tres galiñanan pa bo drecha galiña stobá, galiña asá, tur ei. Mira aki, tres galiña pa dies dòler so so na Punta Blanco Chicken Farm. Kòrda ora bo kohe e gai tambe bent'é den weye, e tambe ta bira galiña. Anto ta tres galiña pa dies dòler. Aya na Punta Blanco Chicken Farm serka Win ku Win ta ofresé bo. Anto nan number di telefòn ta shete shete shete, shete sinku, sero un, sero unu dos. Mi bolbe menshoná e number pa bo nan sa bon, shete shete shete, shete sinku, sinkuenta diesdos. Asina e number ta. Shete shete shete, sinkuenta diesdos. Esei ta na Punta Blanco Chicken Farm ku tres galiña pa dies dòler. Anto ora bo kabi kumpra bo galiñanan, anto si bo no a bai kumpra galiña bo ta pasa na Omira Snack. Amo awe Omira su pla su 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 menu ta grandi am. Mira ki nan tin karkó stobá pa diesshete dòler, bai busk'é. Praka stobá diesun sinkuenta, bai busk'é. Balchi buní diesun sinkuenta, sinkuenta. Tambe filet di buní pa 12 dòler, mitar galiña den fòrnu pa 13 dòler. Tur bo ta haña nan sirbí pa ku sea ku aros, aros blanku, aros moro, bo ta haña batata fresku asá, batata fresku a la sea su so òf ku spinashi, esei ta batata herebé. Berdura herebé òf salada bèrdè, tur bo ta haña na Omira Snack. No lubidá, Omira tambe tin pantaya grandi pa bo mira e wegi balanan di Federashon di Futbòl di Boneiru. Ami ta bai sera awor aki pasobra ta Omira mi ta bai pa mi bai buska. Awe nos ta kome, nos wak kuainan. No, nos ta bai einan bai busk'é. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinkor djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta e pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta e pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 77 38 45 òf 77 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu den prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum ba pidie bra bra vrum vrum bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta Abrí kla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Web Boneiru ta partisipá tokante interupshon di suministro di awa, awa bruin i òf preshon abou djamars, dieseis di aprel, di ochor di mainta te dosor di atardi, na Sabadeco Crown Court, Sabadeco Crown Villas, Sabadeco Crown Keys, Sabadeco Crown Ridge, Sabadeco Crown Park i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki Selibon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Dia di Rincon ta na caminda, MCB ta celebra huntu cu Rincon. 35 aña nos a wapa huntu, e luna di april t'esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando 35 aña Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Pa mantene cultura bibu, lengua influencia. Boneiru ban uni y celebra. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, biba di MCB. Meinta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne 12 di april. Awe nos ta cera siman, awe ta ultimo dia dje siman. Awe naturalmente ta djabierne, ta nos dia di turno liber. Diferente tema nos a trata e siman aki, caminda nos a papia cu Dòkter Van Eer, nos a papia cu situacion riba mercado laboral, nos a papia riba e situacion di vivienda aki riba nos isla ayera y naturalmente tin mas tema cu ta hunga un rol den nos comunidad cu diferente hende ke papia riba dje. Nos ta na caminda pa bay Dia di Rincon pa celebra su 35, si cu mi no? 35 aña di Rincon. By the way, mi a haya un tremendo super bon idea ora cu nan a habri e feste e luna caminda tur e, ami yam'e e cuater puntanan di di nos mundu, nort, zuid, pariba y pabao, a bin topa otro pa asina duna inicio na e luna festivo di Dia di Rincon cu mi ta kere un bia aki atrobe ta riba caminda pa bira un fiesta grandi manera semper e ta. Un tremendo festival Canto Crioyo, tanto e preliminar como e final. Hopi bunita, hopi nivel di muziek, hopi nivel di letra. E berdad cultura di Rincon, historia di Rincon a resalta den diferente, pa mi no bisa tur e cancionnan cu a bini y e manera cu e cancionnan a keda presenta, e compañamento di e musiconan, un palabra den nan ta bisa Holandes, chapeau, petje af. Hopi bon na e organisacion di musica original crioyo. Moc, segun mi, Fundashon Moc, ku Michael Yanga na kabes. Pabien, mi ta kere tambe otro aktividatnan ku tin den Trin, den Seku, en tur tur e aktividatnan ku tin rondó di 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 Rincon lo ta eksitoso. Naturalmente bo ta tende aki aya e kritikanan ku tin, ku no ta falta nunka, pero e esensia di e Dia di Rincon ku tabata e originalidat di difunto Broertje Janga pa trese i rebibá tradishon di herensia kultural históriko di e bario ku ta. Bo por bisa ta identifiká Boneiru tambe pa gran parti. Esei mester keda na tur momento e enfoke, e tradishonnan, e kulturanan, e herensia kultural, e kustumbernan, pa asina nos keda rekordá. Natural, nos no ta keda biba den e tempu di ántes, pero bo ta keda rekordá e fundeshi di e pueblo aki, e manera e ta ankrá den su historia, den su herensia kultural ku e ta eksponé. Durante luna di aprel y ta culminé na 30 di aprel. Y manera de Fundacion K a bisa, shon dia di La Reina no tabata sosode nada y na un manera ingenioso, genial, Broertje Jan a scoge 30 di aprel como e fecha pa celebra Dia di Rincon y el a bira un tradicion y el a keda tambe como tal, aunke ta di un par di aña ke el a A sali fe riba mapa den e sentido ku no tabata un dia ofisial mas pasobra rei nobo no a sigui selebrá dia di su wela komo e dia ofisial di Dia Rei. El a bisa e ta hasié riba su propio dia. Anto, pero di tur manera e dia di Rincon a keda e ora komo e dia di e festival kultural, di herensia kultural, historia kultural si bo ke yam'é, di mas grandi di e isla di Boneiru i kuné tambe mi ta kere un di esunnan di mas original di henter Antias. Pues nos ta konsiente, konvensí ku e aña aki tambe lo bira un tremendo éksito. I mi ta kere e diskushonnan ku tin narante ei no ta kos di maha kabes kuné, pasobra esei semper lo tin. E bondat ta, nos tin na liga kaba, e bondat ta ku e dia di Rincon ta bai duna atrobe realse na loke lo organisa. Mi ta spera ku den e ultimo siman nos lo tin hendenan di dia Rincon, nos ta spera nos por haña bubuchi, pero tambe esunnan di Rinconlandia di Hulanda ku ta bai selebrá dia di Rincon despues aya na hermana, sorry, na e pais Hulanda. Oyente bo ta na liña. E panochi tremendo, un tremendo despertacion, hopi great. Loke mi ke bisa pa e henter siman ki atrobe manera semper mi a bisa bo e siman ki tabata hopi zuiver e programanan ku bo ta tin. Anto ayera casualmente bo ta bin dilanti loke ku semper mi ta pidi pa ora tin e informacionnan importantenan ki ku por trece nan bek anke ta un bes pa luna atrobe trece hendenan ki pa nan trece mas informacion. Asina mi ta kere e pueblo ta keda mihó informá anto ke ta tuma desishonnan mas mihó. Mi ta kere ku e programa lo haña un toke asina profeshonal kaminda ku nos ta papia riba hechosnan, kosnan ku nos ta mira, kon nos ta mira ku nan ta bai bon òf kon nos por yuda pa nan bai mas mihó. Ayera tabatin un bunita programa, esun di Benny tambe, esun di dòkter tambe tremendo, esun di informashon tambe riba e parti di ku bisa di sindikalismo ku kosnan, pero Mas ta e siman ki tabata ta. Mi ta spera ku awe hendenan ku lo bai yama pa duna informashon i manera abo ta trese dilanti i tambe ku nos tur operá leu mai e kosnan ku no ta bunita nan hala na un banda esei nan ta yuda ku nada no ta yuda de mancha so e bunita kosnan ku nos tin pa hasi bezig. Danki mi keda teken. Danki Eddie. E intenshon ta naturalmente pa duna tur hende partisipashon pero ora ku bo tin bo huespednan bo invitadonan ku ta duna informashon riba sierto tema, ta bon pa nos krea e espasio nesesario pa nan dun'é bon, kompleto, korekto, pa asina nos ku ta skucha, si nos no ta komprondé natural òf nos ke klaridat, nos por yama hasi pregunta, pero tambe si nos ke asta ta di diferensiá di opinion, nos tin kuminda Pa nos por diferenciá di opinion, pero tambe ta siña nos e ora con debatí y con discutí cu argumento. Pasobra debatí cu tira lodo nos no ta yega na solucion. Si bo no ta di acuerdo cu mi, ta bo ta bon bini. Pero argumentá bo cos. No bisa cu hende si pasobra bo a bin dja djaya of bo ta djaki, en ta en ta yuda bo cu nada. Oyente bo ta liña. Machu bon tardi. Bon tardi. Machu un par di siman pasá no ku ta tin un meneer ku papia tokante di ko di covid ku tur e kosnan. Oh, di kua? Able? Di covid. Si. Ah, e e su meneer Riedel, si, meneer Riedel, si. Si. Awor mi tende e programa no. Awor mi ta puntra mi mes e lokualnan ku e meneer ta trese dilanti ei. Ta kosnan garantisá, kosnan konkreto ku no tin informashon di dje ku ta kosnan ka pasa en bèrdat manera ku e ta splika ei Sí. òf ta kon? Sí. E e punto riba e tema e ta ku bo tin dos grupo di sientífiko. E e e manera aki ta e grupo representá òf ku informashon ku el a risibí ta di researchnan hasí dor di e sientífikonan. Por por sierto djaluna dòkter Kenneth van Leer tambe a konfirmá ku sí e e bakuna ku nos a pasa e tin e tin bijwerkingnan ku ainda no ta kompletamente kla. E tabata diskushon te asta den Komishon Europeo, el a bai korte, Korte Supremo na Hulanda kaminda, perdon, na Merka. Sí, e tin diferente indikashon ku e naturalmente ta kla ainda, ta den research e ta aki a bai. Nochi, Awo, si ta asina, si e kos ei tabata un kos ke mende ku por hasi daño na salud di hende, anto e tur hendenan ka pasa e kos ei por bin un claim kontra kontra estado pasobra nan a obliga nan òf nan a a manipula nan pa nan hasi e kos ei ku ta un kos ku ta ku por bai kontra nan salud. Korekto. I ta kon bo ta mir'é? No, ta korekto, bo por hasi claim. Tin, nan mester a bisa na Merka ta tin un mucha hòmber ku a hasi claim, pero esei tabata mas den e konteksto, si mi ta kibuká, den e konteksto ku nan tabata kita hende for e trabou ku si bo no pasa e angua. Anto Korte Supremo a bisa no por. E tur e e desishonnan di retirá hende pa motibu di esei tabata inbálido. No ta no tin no ta tin base legal pasobra bo no por obligá un hende di di kibra hasi den bisa hulandes hasi inbreuk riba su propio kurpa. Ta e ta disidí riba su kurpa. Ta p'esei eutanasia ta posibel, ta p'esei aborto ta posibel, pero basá legal. Pasobra ta abo ta disidí riba bo kurpa ki bo ta hasi. Pasobra wak tabatin yen reklamo di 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 mandatarionan, gezaghebber, tur e kosnan ei, ke men di ku tabata, laga nos no bisa intimidá hende, ma pero tabata bin di un forma ku bo Sí, sí, mester bo por hasi bisa, bo ke por men bisa di. intimidá, Fermin. E ta yega riba e e grens di intimidá, pasobra laga mi ku e mi mes. Si mi no, si mi kere bai Merka, mi por bisa kuantu kos ku mi ke, pero si mi no pasa e angua mi ta subi avion. Dus e ta forsa mi pasa e angua pa tuma e bakuma si mi kere bai Merka. Wel, t'esei dia mi tende programa, mi ke mi mi ke mende a sende un lus, mi den ku ta asina, anto kada kada siudadano personalmente òf konhuntamente por hasi un denunsia kontra estado pasobra ku bo sa kiko por pasaba despues ku ne kos ei pasó, ten na tiene ku tin efekto di e kos ei. Ku nan ta bisa ba pèrdè olfato, ba hasi kiko, ba hasi kiko a base di bakuna, pero di e e covid. Pero un te covid, ta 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 e e e e reakshon ku bo a pasa e bakuna ta hasi e problema na e rio bo salú. Ya. Bon, e ta posibel den mundu mediso mediko lo uniko kos bo por bo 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 forsa di prueba ta hopi mas Ya, mi por bisa ta kompliká, pero bo tin ku haña hende pa yuda bo mustra e kousa i e konsekuensia bon bon kla pa hende mira ku e malesa ku mi tin aki ta kousá pa tal tal akshon. Bo komprende? E den mundu medisinal e ta e ta un tiki mas kompliká pasobra laga mi pone asina aki, niun dòkter no ta bay tuma bo pa malu pa hasi bo malu. Dus e ta bay pasa bo angua pa malu. Pero si bo por demostra cu e cos cu el a haci a causa cu bo a keda cu daño, bo ta bo tin cu haña daño perhuicio. Di modo di haci. Sí, pasobra segun mi comprende meneer a splica, te hasta multimilonarionan a a inverti placa den e cos ey pa nan a haci negoshi cu ne ke mende pa haci daño na salud di hopi hende ke mende cu ta asina mundialmente. Ya. E e ta, esei ta awor tresé dilanti ku e mundu farmaseutiko ta un, wèl, nan e pone un tiki brutu. No ta kumini e mundu farmaseutiko pa bo ta salú. Pasobra nan tin negoshi ora. Sí, ta un manipulashon e ta ke nan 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 ta hasi un daño kontra e ser humano pa nan enrikisé nan mes. Sí, pero e ta bo bo 100% atrobe esei ta e e e kousa grandi ku bo por bisa Crimen contra humanidad mescos cu guera si un hende cuminsa bombardia Boneiru e no tin e tin niun ehercito mata mucha mata hende grandi bo por denuncia e pais of e lider di e pais ke ta comete crimen contra humanidad pero un ta un dos tres e ta exigi un proceso largo bo tin cu bay corte na Den Haag. Mi ta bisa ku no por, dus tur kos por. Pero ya ta kogo ta den investigashon awor aki no? Sí, ke men mi ta kere ku nos lo tende ku tin hende ku lo a hiba estado dilanti korte pa pa dañonan ku nan a sufri. Lo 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 tin, lo bai tin hende, kisas den bou dje milionarionan mes. I na Merka sigur, so Merka daño perhuisio ta hopi, bo ta si bo gana un kaso di daño perhuisio na Merka bo ta milionario. Den nos sistema hulandes no. Nos sistema hulandes daño perhuisio ta masha koe loko. No che, otro un punto ku mi bin ku mi ke bin kuné dilanti no, ku ta fuera di e kos ei. Wak, ta manera bo a skibi den un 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 artíkulo ku Bonaire ta Repúblika di Banana. I si bo para ketu ta bèrdat. Wak, awor aki si bo kumpra un produkto na Hulanda riba e resibu bo ta haña ku bo ta paga BTW. Ya. Ya, e ta spesifiká riba dje. Si bo kumpra na Colombia e ta spesifiká riba e resibu ku bo ta paga IVA. Korekto. Na Boneiru nos ta kobra ABB. Ya, pero na ningun of no no bisa na ningun mayoria negoshi si bo bai cumpra cos e cos ey no ta para riba e recibo cuanto bo a paga di ABB. Awor mi ta puntra mi mes con belastingdienst ta cobra e hendenan e negoshinan vooral e supermercado grandinan e negoshi grandinan cu no ta specifica e ABB riba e bon con nan por controla nan Kiko ta nan entrada pa nan por paga ABB kada tres luna riba na riba e lokual ku nan a generá den tres luna ei? Pasobra ami mes ta un empresa chikí, pero kada tres luna mi mester deklará tur lokual nan ku mi a den tres luna ei kuantu mi kobra di ABB pa mi draha ei af na na Belastingdienst. Awor kon Belastingdienst ta ko ta hasi kontrolá e negoshinan ei pa sa kuantu sèn nan a generá den e tres luna ei? Cuanto nan a cobra di ABB pa nan por su drahe af na belasting. E cos ey ta un manipulacion contra e pueblo e cos ey ta. Ja. Bon, mi kier a Danki. keda tey na nan. Danki. Lo mi bay trece belasting di so si mi no ta ekiboca ABB riba riba producto bo ta pag'e fe na porta bo no ta pag'e na toonbank na dus na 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 ora bo cumpra na caha di gobierno na caha di supermercadonan. Segun mi for e momento cu e producto drenta Aya e comerciante ta paga bebé. Loke bo ta paga kifo, segun mi ta ora bo dici, pero laga mi no duna informacion comple robes, laga nos busca hende di belasting pa spliké. Anto akifo bo ta cobra ABB ora bo duna un servicio, por ehempel. Si mi mi un hende pidi mi traduci un cos p'e, el a sali shen dollar, Mi tin ku kobra seis por shento ku ta seis dòler riba dje, kobr'é shen i seis. Pero ora mi kumpra un bleki kòrne bif òf un saki aros den kalke supermerkado, e ABB ta den e preis kaba pasobra segun e fe na porta e hende mester a paga e ABB. Pero laga un bia mas, laga nos, entonces si e ta na porta e ora esí belasting ta haña su sèn manera manera e e e el a yega na porta pasobra e produkto no por wòrdu di lòs Dor di duana, osea duana mes ta kai hoy belastingdienst, dus ke ta wordo kobra fechinan, nan ta haña nan sèn fechinan, na loke ta papia invoerrechten, e ABB etc. Pero laga nos chèke mas mas sigur. Pero manera mi tabata bisa bisa Eddy Crestian berdad ta nos intenshon, otro siman nos tin bèn, nos tin un grupo di penshonado ku ta bini, nos lo tin djarason juffrouw Liesje Obispo ku lo konta su bida di di kon el a el a el a el a eksperensiá tur mucha ku a pasa den un di e kasonan di mas grandi na Hulanda di violashon seksual kontra menor di edat. Señor Iona Chirino ta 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 a tresé pa tres tene charla. Natural tin einan tambe tin diskushon ku si mester papia kos di habri si òf no. Enfin. Nos comunidad mester habri mas pa nos debati, pero debati un bia mas cu argumento y no cu emocion. Oyente bo ta liña. Con bai no haci cu Con ta Sion? bai Sion? No haci tin un un mi ta mi ke usa e oportunidad aki of bo espacio den e programa pa trece algo dilanti. Dal Mi ta bai. mira cu tin un situacion riba e area di salubridad ya for 2010 tin problema cu salubridad. Awor ki ya ta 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 ya ke tu bai nos ta keha sin eigenlijk bin un solucion. Pero mi ta papia mi tabata combersa cu Lisandra den siman anto e tabata conta mi di e acto di firma pa Ya, ayera si. pa e dokter Ayera. y mi a bis'e bo sa kico Lisandra esey ta djes un parti di e problema. Mi mes bia pasá huntu ku Desiree Coffie, Daisy Coffie, nos a bai Ministerio di VWS, anto lokual ku e e minister representá pa su ámtenarnan ta trese dilanti ta bisa bo por ta ku tin kosnan ta bai robes na Mariadal, pero si niun hende no manda un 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 klacht, un keho, mèld di aanserka nos, nos no sa. Anto ayera mi a manda e link pa Lisandra, no mi a mira ku nan a prente. Riba A4 grandi manda rond bis'é nan subi e e website manda bo keho. Dikon? Pasobra na da momento ku bo manda bo keho e keho ta bai pa inspeksie. Inspeksie na Hulanda aki ta esun ku ta inspekshoná ku ta zòrg òf ta ku ta kontrolá ku e ku Mariadal den e kaso aki ta kumpli ku e Standardsnan. e Standardsnan, e e kriterionan di kala. standardsnan, e eisennan ku nan tin i ku e ta duna un un komo mi ta un kuido di kalidat. Ja. I si esei no ta e kaso, nan ta grijp in. Ja. Nan por bin ku maatregelennan. Dus yo remedi nan mi usa e espasio aki tòg pa tòg konsientisá hende eifó ku riba área di salubridat pero tambe riba área di enseñansa na Boneiru nos no por bisa bisa mashá pero nos tin un poder sí ku ta mèld. Tantu riba website di Inspectie di Onderwijs komo di Inspectie di Gezondheidszorg bo por manda keho, keho ta bai inspectie i na dat momento e kehonan ta sinti tan indole ku Hulanda mes ta bisa pero e kos aki no por, nan por grijp in. Mi sa ku na Hulanda aki por ehempel den e kaso di enseñansa bo tin awoki e problema na Hulanda mi tin e mesun problema i mi ta kere esei ta e problema eigenlijk. Tur e organisashon aki ta stichtingnan ta un un instelling ku nan mesun bestuur, nan mesun management team i ta difisil pa un gobièrnu imponé. Pasobra nan tin nan stichting, nan ta haña nan subsidie, gobièrnu pasobra ministerio mester bisa bo nos ta sòru pa Mariedal haña su sèn, ke mester haña mi sa ku ta kada luna òf kada aña i ta na nan pa gast'é manera nan ke. Na fin di aña nan ta verantwoord na nos i ta inspectie ta controla wak e sèn a wòrdu gastá bon si òf no. Pero nos no por imponé. Anto mi ta kòrda ku un par di luna pasá den e kaso di enseñansa Hulanda a introdusí un lei nobo ku na dado kaso ku un organisashon, un schoolbestuur tin asina tantu kos robes, mal maneho finansiero, intimidashon, nan ta hasi e trabounan ku nan mester hasi pa sòru pa mion enseñansa pa e mucha. Ministerio na Hulanda por grijp in den e schoolbestuur, kisas manda bestuur kas mes i un style di Sint manera nan hasi ku Sint Eustatius. Drenta den e schoolbestuur, kambia e kosnan, tur e kosnan drecha, sali bek. I mi ta kere asina leu tambe nos mester yega na na gezondheidszorg. Pero in a nutshell pa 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 konkluí, shonnan, si bo tin keho pa ku salubridat i enseñansa, Facebook no ta e kaminda pa nos subi keha. Ofishalmente kana e kaminda, subi website di tantu Inspectie Gezondheidszorg komo Inspectie Onderwijs, hasi bo keho, manda pa nan sa ta kiko e situashon ta na Hulanda, na Boneiru aki, i pa asina ei por fin por tin un solushon òf por por fin un hende por tuma algu pa ya mehorá e situashon. Mi sa nochi, mi sa ku kisas via abo òf mi ta bai purba wak Mi ta kon bai, kisas nos por hasi mi e laga link bo kai mas papia esei mi ta bai duna mi reakshon, bo wòrdu. Sí, hasi e link mas aksesibel, mas mihó, mas fásil pa e nan sa unda nan mester bai. Bo ta yena bo kò, anto tambe mi ke agregá serka dje e por ta anónimo, no? Sí. Pasobra hopi hende kisas tin miedu, bo ta mira mes ku den e kaso di Fundashon Maria Dal hopi hende di paden mes nan sa di kosnan ku ta bai robes, pero pa motibu ku nan tin miedu di pèrdè nan trabou òf represaya nan no ke papia, so nan boso por mèld boso mes an anónimo, entregá e e keho, skibi boso keho, kiko e keho ta spesifik, anto mas miyon ta tambe ku una bes bo yena bo keho manda pa inspeksie, pa pa inspektor, bo mes ta haña segun si mi ta era un bevestiging via bo mail i segun si as het goed is bo ta haña bo kopia tambe di lokual ku bo a manda. Ja. E kiko ta pasa ta dikon esaki ta mas mi esaki ta un bon stap pasobra e ora ei na Boneiru e gobièrnu di Boneiru ku no tin masha di bisa riba e áreanan ei òf e eilandsraad eilandsraad nan por tin mas pia pa kana riba paso ei por fin tin keho hasí i nan por bai den kontakto ku nan gesprekspartner nan minister nan ámtenar na Hulanda i pone preshon pa algu pasa. Ja. Pues esei tin. Danki Nochi. Danki Sion. Bon. E idea di Sion ta super. E punto ku tin na Boneiru, ku esei ta eksperensia ku ami tin ta, bo tin dos punto. No ta tur hende ta fásil pa duna un keho por eskrito òf yama. Pa tal rason nos di sindikalismo a boga i nos ta bogando ketu bai i nos ta spera ku pa otro aña e lo e ta eksistí, ta nos a yam'é un bentana di asistensia pa tur hende, un bentana kaminda ken ku bo ta bo por yega. Anto bo ta haña un yudansa, sea ta un keho bo tin ku skibi, bo tin ku formulá un keho kontra hospital, kontra di enseñansa etsetera, nos ta hasié pa bo. Nos hendenan no nos mester eduká, loke Sion ta bisa ta bon, pero nos ta konsiente tambe ku e grupo ku por skibi un keho ta limitá. Esei ta un. Di dos. Tratamentu dje keho ku resultado tambe ta un manera pa bo stimulá. Pero si tin keho, anto e tratamentu ta dura largu òf e resultado no ta satisfá hende, ta pone ku hende ta bisa, Mi ta ki bal la pena mi keha. Mi ta e duna un ehèmpel di un beki di dje. Oyente bo ta na liña. Aló, bon tardi. Bon tardi. Sí, wak, ami ta bai ripití un kos un bia mas pa nos por komprendé ki den ki situashon nos ta. Hulanda ku Boneiru ta dos lugá diferente. Hulanda su sistema ta sistema hulandes, Boneiru su sistema ta un sistema ku Hulanda a bin pone riba Boneiru. Anto e kos ta ku Akinan hendenan tin ku biba ku e sistema òf bou di e sistema. Laga nos komprendé otro bon kon e kon nan ta hinká den otro. Oke, den nos situashon akinan ta diferente for di kalke instituto, kosnan ku tin na Hulanda ku tin ku apea den pais Hulanda. Ke men ku ta kai den e pais Oropeo Hulanda. Anos ta e teritorio ku ta kai pafó di Hulanda. Nos struktura ta otro, laga nos kuminsá komprendé esei bon, e relashon ta otro, Hulanda ta atendé ku nos riba un otro nivel. Anto esei nos mester siña komprendé, riba un otro nivel Hulanda su polítika ta atendé ku Boneiru. Anto e koko mi ke bisa ta, den nos nivel, den nos situashon ku nos ta bou di Hulanda, mi ta ripitié i mi ta bolbe kere ripitié te di tur hende por komprendé, den nos sistema, Ta e matadó di baka e mes ta keur e karni ok mi ta kere un bon hende ku komprendé papiamentu e sa bon ke kiko mi ke ment ke palabra e pasa felisitá. Danki. Pero nos no haña solushon ainda p'e. Esei ta e yama. Nos tur sa ku e matadó ta keur e baka. E mes ta mata e baka. Pero nos ke solushon. E pro e hendenan ta buska solushon. Sea ku nos ta den e struktura di Hulanda òf e struktura di nos mes, kiko nos ta hasi? Esei Sion ta purba bisa pa sòru pa e keho yega na e outoridat konserní ku por aktua i korigí. Sea ku ta nos mes den un pais independiente òf nos ta den e situashon ku nos ta, nos mester krea komo pueblo un sistema Kaminda ku si tin maltrato òf mal komportashon di di outoridatnan òf di institutonan ku nos komo hende ta komprondé ku nos tin e derecho di trese nos keho dilanti, pero na e otro banda esun ku ta risibí nos keho tin e deber tambe di trata e keho ku nos trese dilanti na asina demokrasia mester funshoná optimal. Si no e no ta bai. Pasobra e ora e ta tantu bal ku nos ta independiente anto nos tin poko bomba diktador aki ku ta disidí pa ta paso ta nos mes hendenan anto nos ta disidí kon nos ta trata nos. No. E e demokrasia tin reglanan universal. Ta p'esei nan yama derecho humano universal. Nan ta mará na Boneiru, nan ta mará na Hulanda, nan ta mará na universo. Pa e ser humano e ta mará. Unda ku bo ta, ki koló ku bo tin, ki rasa ku bo tin, ki religion ku bo ta, kua sindikato ku bo ta den, tin derechonan ku ta konta universal pa nos tur, unda ku nos ta. Oyente bo ta liña. Nochi. Ba papia loud and clear. Dal bai. Ba komende. Pero nochi permiti mi den bo programa pa mi yama Larry Harras danki ku la ofrece nos e tereno dilanti di Maria Dal pa nos a tene un accion di firma y mi ta yama tur esnan cu a pasa firma danki danki mi ta yama bosonan pasobra nochi y pueblo bonoriano. 400 i piko firma a wòrdu risibí den tres ora, den tres ora i tempu. Oké. Anto Bon. mi ta hañ'el hopi bon. Hopi bon. E ta hopi bon, anto obra ku mi ta yama nan masha masha danki. Anto nochi mi a kaba tende Mi ta pidi boy asa despensa. Anto ba splika boy un loud and clear. Kòrda bo nos ta biba riba un isla demokratikamente. Esaki no ta mi Ibis Roos ta bisa. Pero esaki ta un lei mundial. Nos por. Te cosa ki ta duel mi nochi aki na Bonaire hopi hende tin miedu pero mi ta contento cu bo programa cu bo ta duna esnan cu tin miedu oportunidad pa nan yama mi ta kere te aki na anochi bosonan tambe tin mag di yama y papia yama no awe ta turno liber cu bo por desoga bo curason. Danki. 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 Si, mi ta bor sigui borda riba esun di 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 Sia Sia Sion. Tin keho duná den Salubridat Públiko na Boneiru, keho serio duná, keho formulá serio, pero nos ta mira ku e ta un proseso largu. Mi ke referí akinan i mi ta un ku a kaba yama, mi ta hopi enbolbí den dje, hopi seka di keho ku a wòrdu duná di mal práktika di den salubridat kontra mas ku 20 hende ku a keda permanentemente perhudiká pa mal práktika. Anto atrobe no ta importá ken a hasi e mal práktika, e mal práktika ta hasí. Pero e tipo di kehonan ei den e mundu ei ta un, mi a kaba di splika Fermin, ta un ta un realidat, si mi gust'é òf nò, ta un realidat, un mundu ku e e e e bewijslast, de holandes ta bisa, e forsa di prueba ta muchu mas pisá Ku si mi a yega dal un hende un moketa tur hende mira mi el a basha abou. Nos su hende lia? El a dal e basha abou, si tur hende mira mi dal e basha abou kibra su kachete. Pero si un dòkter òf un sirujano òf un spesialista hasi un mal práktika ku e no ta hasié tur ora pa malu, pero e konsekuensia si ta ta dañino, ta masha difísil i kompleho pa mi prueba ku ta tabata tin intenshon su tras etcetera etcetera etcetera. Oyente, bo ta na liña. Nochi ta tambe trobe Sion. Nochi awor bo a bisa algo importante. Bo di e hende por ta tin miedu di bai keha of no tin gana di bai keha pasobra Of e por. e ta mira ku En ta e kustumá. por e no e si pasobra e ta mira ku por ta e resultado ta en bano. Wak, dikon keha dos motibu. Of nan e bo ta esina aki. It takes two to tango. Nos tambe tin un responsabilidat na Bonaire nochi. Ami ora mega kai sinta na VWS einan. Bo sa kiko e sekretaris general a bisa nos? El a bisa nos ku eigenlijk ta dos, nos tambe tin un responsabilidat pa ku e sistema di keo, pa motibu ku ta na Boneiru nos konosé e kultura, nos konosé e, nos sa e idioma, nos tambe tin un responsabilidat pa yuda e hende pa hasi su keo. I e koko bo a bisa awor ku sindikato ke hasi pa ku e bentana di keo ei, e ta un bon idea. Pero mi no ta comprende dikon na Boneiru ki gobierno. No, e ta hopi leu ka. Laga, laga, no mi ta interumpi bo. E ta hopi leu pasobra tin diferente kos ta kana pareu. Den un pais den desaroyo, no, mi ke pa hende comprende, nos ta un pais desaroyá, nos ta un pais den desaroyo. Nos ta sali for di un gru, un pais, di un komunidat di 10.000 hende, awor ki nos tin 26.000 hende, ku tur su kompleksidat i hopi kos ta bin aserka ku nos no a konosé tempu di nos tempu. Tempu ta tin 10.000 hende ku kasnan ta plamá riba Boneiru, bo no ta tin problema di tráfiko. Pero, ma, des tur kos ta bira otro. Kiko a pasa? No, e ta Wa, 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 laga mi duna bo di ehèmpel. Sindikato ta tin e pensamentu di un bentana hurídiko. Asuntunan di derechonan humano kebra bin ku un lokèt di anti-deskriminashon. Dus kaminda foral hende muhé, hende di koló, hendenan di rasa, imigrantenan por yega pasobra bisa paso mi ta imigrante ta deskriminá mi. Dus deskriminashon. Gobièrnu di Boneiru tambe ta ta tin planeá un tipo di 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 drèmpel abou pa hende yega. Entonces nos a bisa tende pa Djo, Sara ku Wancho kada un bini atrobe ku nan mes kolumna, nan mes kolòm, nan mes edifisio, nan mes tur tur kos ban mara forsa huntu bini ku un lokèt. Anto esei. a wòrdu presentá na ministerionan ku tur hende a para su tras pa nos ban realisá. Anto bon tambe a bisa tende nos tambe ta nos ta bai para primi ku ta esun di nos mester bai pero e idea mester bini kaminda den un manera simpel un hende hende mas yeye ku ku ta hende pober pero shon shon John ku ta yen sèn por kana drenta sin miedu bisa su problema. Anto problema riba tur tereno, problema familiar, problema di hür i kas, problema di keho di enseñansa, keho di salubridat públiko, maltrato di lokèt di empleado públiko, tur un sorto di ombudsfunctie pero riba un drèmpel hopi mas abou. Pero esei ta nos komo Boneiru tin ku kre'é pa fasilitá nos hendenan. Anto e ora ei nos ta edukando nos hendenan ku dunamento di keho ta un kos masha lógiko den nos bida diario. Ta ei mi ta ke yega ku bo nochi. Pasobra awoki e kos ta manera ku ta na Den Haag e problema ta sintá. Kamin ku e problema aki nos tambe tin un un arte un parti den dje. Nos tambe tin un responsabilidat komo komo gobièrnu komo siudadanonan eigenlik pa hasi e proseso mas fásil. Tende mi amigo, entidat públiko boneriano ta outónomo den un kantidat di kos. Loke tin ku hasi ta ta hasi e tin ku hasié. Mi ta duna un ehèmpel atrobe. Ta kiko nos ta laga hende drenta pa loko. Pero ta den nos man e instrumentonan ta. Nos por disidí ku no ta traha hotèl mas. Para. Nos por disidí ku nos ta laga hende djafó bin zomaar bin traha kas aki riba, den e lokal. Pero ta den man di Eilandsraad ku ta sinta einan pasobra ta nan tin poder di traha verordening. Ya. Ate e nuebe miembronan einan sinta. Ta nan mester madurá, nos tin ku duna nan kuminda, nan mester analisá, nan mester pidi mas sosten na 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 pa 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 ondersteun nan ku hurídikamente, finansieramente, kua kua ku nan tin pa nan funshoná komo real representashon di e pueblo, real ku ta real representashon mi ke men ku ta wak e nesesidatnan di e pueblo, ata e nesesidat ei. Si ayera tardi. Kuater shende a pasa firma pasobra tin un problema na salu na den salu di un of otro indole, ta nifiká ku tin nesesidat, pero ta skondí a ta tata. Dor ke nan yama ayera tur hende a pasa firma. Ke men si un un miembro di raad kapta ku tin e kuminsá traha awor aki nan hunta ei Pa sòru pa e lokèt ei bini. Juist. Awor tres kos nochi. Uno, e kos ku bo a menshoná ei, pasobra mi ta bai bis'é tambe, meten is weten. Sí. Ora bo hasi keho, na Hulanda aki nan ta bai inhoudelijk le, òf nan e bot'é esaki, na fin di aña nan ta bai konta kuantu keho a drenta. Klaru. Mi ta kòrda tempu ku mi a bai skol, ainda koe ta eksistí. Na dat momento bo traha un eksamen, e eksamen ta muchu difísil, bo ta entregá keho, Mi na Hulanda kian ta konta si ta sinku shen keho a bin e aña aki, anto aña pasá tin dies, tin algu robes ke eksamen. Korekto. Por ta mester bai baha e normering. Korekto. Ta p'esei aki tambe ta meskos, mas Korekto. tantu bo keha, mas bo ta manda un señal eifonan ku tin algu robes. Korekto. Ata ayera bo ta bisa kuater shen a bai firma, ke einan kaba tin un señal ku tin algu robes. Mi Klaru sa ke tòg. nuebe eilan. E e nuebe hende a bai para nan so mi mira, segun mi mi mira nan, pero mi ta spera ku nan a tuma e señal. Tin, tin ma, tin mas Di dos. señal, tin mas señal, tin señal. Tin mas, tin mas Sí, señal, pero esaki laga, ta, laga esaki por ta, trende yama, sí. Tin otro No, hende por sí, yama. sí, esaki ta, esaki ta sèk p'esei. Danki, sí. Otro ko, e di dos ko nochi, Mar, e señora Martina sa he bis'é bia pasá, una bes bo ta bisa pa entre, boso ta, òf e ta in werking e sistema di keo ei, kual ta un bon sistema, Pero bo mester informá e komunidat si e stapnan ku bo ta tumando Sí, pa no. update nan pa nan sa to, Sí, sí. pa nan bin ku Sí. algu ta bai bin kon leu e kos ta, pasobra si no ta pasa e nan ta pasando. No, e ilegal e bisa bo, e e ombudsman den kuminsamentu e tabata hopi leu for di e pueblo, nan tabata pone e lugá ariba, de bo tin ku subi trapi ta papia hulandes, duen nan ta bai, pero e ombudsman tambe a bira un kos mas popular awor, nan ta pone den sen den avanti den bario, Bo ta mira ku mas hende a kuminsá kaminda pa bai serka ombudsman, anke ombudsman ta konsentrá solamente riba keho kontra gobièrnu i gobièrnu su institutonan. Pero e otro di loket aki ta algemeen. Sí, na mi bai promé, mi duna mas tin espasio, pero promé ku mi bai nochi lastu kos su bota di sindikato, mi kabe haña un kos riba Facebook aki kaminda ku Eilandsraadslid Wout ta manda kuater pregunta pa gezaghebber, anto e promé a a iritá mi un poko. Pasobra ta puna gezaghebber eigenlijk ki stap gezaghebber a tuma pa ke kultura di miedu ku tin den RNO. Kaminda ku ta wòrdu in ámtenar ta wòrdu intimidá i menasá pa hasi práktikanan ilegal manera nan a konstatá den e rapòrt di ILT. Anto mi pregunta na bo ta, unu, ta unda e ámtenar aki por mèld si tin e práktikanan aki straño? Anto di dos, ku abo ta kere ku Juni Wout ta konsiente ku eigenlik la mata señor Hennyson Thielman i James Kroon pasobra ta nan ta e dos diputadonan di RNO i Juni Wout a kabi konfirmá akinan ku bou di mandato Di tur dos di diputadonan e ta tin un kultura di miedu. Ke men tampoko mi na komunik'é a pasá na Boneiru nos a mata otro sin tene kuenta ki nos a bezig kuné. Maar goed. Danki. Bon, esei parti di laatste no tin ki politiek, laga politiek mes handle, pero mi ta bai tende su su keho. Ta no tin ki politiek, ku si tin kultura di miedu den den ambtenarij si. Enton un di e kamindanan ku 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 lo por yude kuminsá yude ta sindikato. Sindikato mester pidi reunion. Anto bisa tene ta basta. Anto anto denuncia. Ta denuncia cu nomber, ta cua hefe, ta cua teamleider ta ta haciendo grensoverschrijdend gedrag, pasobra intimidacion riba vloer di trabou ta ta grensoverschrijdend gedrag. Bo tin mag. Grensoverschrijdend gedrag ta solamente sexualmente, pero bo grita un hende, intimid'é, bis'é bo no ta sirbi, bai fecha aki. Tur eseinan ta kosnan ku no por den un relashon riba flur di trabou. Anto nos mester kuminsá a traha atrobe nos mes. No buska otro hende pa mustra dede riba dje. Nos mester kuminsá bisa nos no ta tolerá e kosnan ei mas. Anto nos tin sindikato, nos tin un biro di integridat. Ban kuminsá siña duna dos tres bia nos kohe un hende ku ta faya, e ta bai sirbi komo ehèmpel pa e otronan stòp di sigui hasi mesun kos. Pero si nos keda ketu, nos mes ta e ta bira kustumber, e ta bira parti di nos manera di ta. Oyente bo ta liña. Anochi despensá mi pueblo, mi ta pidi bo despensa. Tende ki pueblo, ayera no ta poko hende heridá. Un ta gaña mi ta gaña. Ta hendenan no ku nan operá nan malu ku nan keda heridá mankaron pa rest di nan bida. Pueblo tende un tin bu ta haña ta tristu ora ku mi bai buska drechi nan a pone mas di ocho bewaker pa wak E hendenan ku ta manifestá pa un derecho sagrado, komportá mi pueblo ku nos ta bin pidi firma pa lokual nan ku ta pasa. Un ta gaña mi ta gaña pasobra mi mes ta un di e víktimanan. Awor mi ta puntra mi pueblo, pakiko bo ta bai pone ocho bewaker pa motibu pa nos no bin drenta hasi destrukshon? No! Pakiko? Ta kos bon nos ta hasi. Pero awor mi ta pidi bo yama bisa si ta bèrdat si òf no. Ya. Bon, e e asuntu di bewaking ta e e hospital su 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 maneho, e ke men e ta e ta pa su siguridat. Mi no tin ningun problema. E bewakernan por tei kuantu nan ke, pero nan ta stroba mi. Nan ta intimida mi anto, paso mi ta bisa nan ta nan trabou nan ta hasi, ami ta hasi di mi. Nan tin mag tei, paso mi tei e ta no ta pa drenta den hospital kibra nada, dus nan tin mag keda pare nan i hasta mi por pidi nan firma tambe. Mi ta kòrda, dus e e pidanan ei no mester ta mester ta stroba keda riba e si nos keda di focus, m'a mustra bia pasá den manifestashon di ko si nos ta di focus riba loke nos ta bai p'e, niun hende no por stroba nos. Anto nos a demostrá esei di ei, sali for di e supermerkado konosí na e retònde, yega te den parke sin ni un polis pa guia nos. Nos mes ku nos mes, pasobra nos tabata di enfoká kiko nos ke, ki nos ta bai p'e. Nos ta habri e koho pa truena bin papia koe loko, tira bochincha òf probechá pasobra ta den grupo. No, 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 no. Nos ta bai pa un kos serio, determiná, logr'é. Punto. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Mi ta kere bisa algo, no? Claro. Ami mes, eigenlijk ami mes no ta djaki, no? Pero mi a bini diestres aña pasá Bo ta aki paga, den bo ta, bida. bo ta paga belasting aki nan? Sí. Bo, bo, bo ta cumpli cu bo, bo de, debernan cívico? Sí. Bo ta cla, bo tin tur derecho. Bo? Sí, sí. Mi tin diestres aña aki nan caba, pero tur aña mi ta co, mi ta compra, con mi sa? Kompartí? Mi ta gosa, si. Mi ta kompartí na na e dia di Rincon ei, ku mi mes ta kosa mi paña di folklor. Mi no ta den grupo, pero mi ta bai folklor den Rincon si bai kana. Aha. Bo manda ku? Hopi Pa mi bunita. hasi, pa mi hasi el un tiki mas. Kuminsa pa mi mes tambe. Si. Bo wak manera Hopi ku bunita. tur hende, ku tur hende disidi riba nan mes. Nan no mester den grupo. A mi ta haña e ta masha bon mi asina bo ta enrikesé e e e E komo sa? fiesta, e E fiesta. fiesta. Si. Bo wak manera? Anto si bo bo logra haña sa kon nan tabata bisti antes bo bo invitá tambe ta bon Ta trohe. mas mihó, Ma ta anto mas mihó. anto si un turista puntra bo dikon bo ta bisti bo por splika asta bo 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 manera bo a mara bo lensi kabes. Ya. Asina e, asina nos ta bai dilanti. Yes. Di, hopi bon, Okay. hopi nechi. Danki pa bo Okay, kontribushon. yes. Hopi Ah, nechi. ayo. Hopi nechi. Ku tur kos chikitu ta yuda kontribuí. Tur kos chikitu ta yuda. Nos ta, nos ta un pueblo den desaroyo, ami tin masha pasenshi. Hopi hende ta puntra mi tin pasenshi dimas. Sí, mi sa ku e generashon aki nos no lo logra tur kos, pero mi tin fe ku generashonnan nobo ku ta lanta lo komprondé nan balor propio. Nan lo haña outoestima, mas outoestima, mas outorespèt pa nan mes i asina lanta nan identidat, lanta nan orguyo propio, no pa mata no hende, pero pa pone nan mes den nan sapatu i pa tur hende sa ken nan ta. Anto nos ta bai dilanti. No nos mester bisa Hulanda, no, nos promé. Anto Hulanda ta skucha nos. Pero si nos sinta ketu, e ta sigui trapa no. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, bon tardi nochi cu Julius Lareno, un rinconero. Dal bai. Sabi Rincon ta bisa ta no mete in defende. Ey. Nochi mi kier haci uso di e programa aki no. Isa buta. Pa motibo cu mi mira nan ta drecha caminda nan den Rincon, anto nan a stempel un rooi. Sus. Ata exacto e rooi of tape pa motibo nan ta ke mane pasa un caminda. E ta kaya Mespel, a bai sai riba kaya Taki, tin un rooi ku mester pasa djei krusa kaya Taki pa pa bai Onima, anto mi a mira nan a gewoon pasa man'é yené ku tera pas'é. E tipo di kos nei no por. Mester hasta papia ku nan shofùr òf e operator ku tabata hasi e trabou, pero mi a kere no ta e persona ku por tuma desishon. Instrukshon el a No haña. sa ken Mi no sa ken t'esun ku ta duna e òrdu, pero e mester sa ku e roi ku la tèmpel pa riba kai Edson mester habri bèk. Pa riba kas di? Edson i Julia Trinidad. Aha. Edson Trinidad. Anto e kaya yama kaya Taki? E kaya, si, e kaya Taki ta esun asfalt, anto e mespel ku ta bin fe pa trai Rose Inn ei bin pa riba ta bin krusa kuné. Bon. E kos ta algu full robes. Ku a kaida di awa aki, hendenan ta bai haña problema ku nan kas ku parada di awa ku bo sigui bai. Ma komprendé bo. Ok, mi ta spera tin hende manera Eric Soliano ei ta hende ku ta skucha radio di RNO, mi sa ku Yoyo tambe, de Jong nan ta hendenan. En todo kaso, kalke hende di RNO, Joselito Stasia, Nel Emerenciana, tur ta ku ta si ta skucha e programa, tin un grito di ouksilio ei pa Rincon pa bai wak pa no Drechando un lugar no causa daño na e otro, dus esey ta pa no cera rooi. Corda, corda Rincon ta den un baye, ke men ta fo'i cero di tur caminda ora awa cay, e awa ta core drenta den e baye, ke men mester di caminda pa saké. Y bieunan di Rincon, grandinan di Rincon, si bo ke yama asina, a tabata tin e camindanan di naturalesa pa saké awa for di den e baye ey, via Boca Union a bay laman of caminda mester a bay. E mester a bai dus si nan duna bo e aviso, e advertencia cu tin un cos cu a tuma lugar atrobe, kisas no pa falta di conocemento, bai tira un bista, papia cu nan rondoi, laga nan splica bo y remedia e situacion. Asina nos ta yuda otro pa asina nos no tin mañan cu Dios kier yora malai, di nan ta bisa na un papiamento. Si, mi tabata. Eigenlijk e tur e conversacion a cuminsa cu Eddie su yamada. Caminda Eddie a splica cu ta el haña cu siman ta tin bon informacion. Si Eddie, esey ta un di e puntonan cu ta yuda y contribui di libera un pueblo. So si un pueblo cu ta hopi bon informa su brio Pa por papia ku hende, su brio di kòmbersá, su brio di interkambiá ta oumentá. Pasobra e ta awor e ta papia ku konosementu. Hopi bia un hende tin miedu pasobra e no tin e konosementu òf e tin miedu di hasi eror. Anto e ta tene su mes atras, e ta tene su mes tímido. Ser liber, ser habrí ke men ser ònbeskòp, ser lier i ser habrí ke men brongosá otro òf ofendé otro. Ser liber ke men papia, argumentá, diskutí ku rèspèt pa e otro. Anto ke meta? E meta pa mehorá. So si e meta no ta ei pa mehorá, lubidá. E tin sentido pa hasié. Oyente bo ta, no, no, ma kere, sorry. Dus, esei ta e idea ku e programa aki tin. P'esei a yama bo ta siña, bo ta siña, mi ta bai dilanti. Pasobra si bo siña, ami siña, anto nos keda tussen haakjes bobo, Nos no ta bai dilanti. E idea ta pa abo siña, ami siña, bo yuda mi, ami yuda bo, anto hunto nos ta kana bai dilanti. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty, un feliz weekend. Nochi usa ke asi awe Julie na Hulanda. Dusha, un brasa pa Julie. Si, si, si. Tende ki nochi, mi ta tende asun di salubridad ne. E tiene cansa usa inspectie. Bo ta cora bia pasa mi manda cosa pa inspectie, me meld keho. Pasobra mi tin tur e kos di lombanan di Lisandra mes. Sí, sí. Inspectie no no si no tin bevoegdheid. No. Ombudsman no tin bevoegdheid. No. Nan ta nan ta buta aanbeveling pasobra inspectie nan ke buta aanbeveling pa tempu di J JZ ki yama e porcaria mi sa me despensa ku mi yama un porcaria. Sí. E ZJCN. ZJCN. Sí. Nan no tin bevoegdheid nochi pasobra sa hendenan ke traha ku mandato di gobièrnu di Hulanda. Nan ta haña susidi di e kos ei. Nan por ta onafhankelijk. Bo ta kòrda mi a saka e rapòrt tambe di Maria Daal? Sí, sí, Awor sí. nochi tende tantu firma ku tin ki nochi. Un ta momentu pa tur e firmanan ke su tun firme ta demandá Hulanda pa salubridad na Bonaire. Demand'é. Wak no inspectie ta ei pa mira kama, pa mira si tin kusinchi, pa mira ku tin klechi, pa mira ku tin toolsnan, material pa traha. Dies pa dieskuater aña kaba, pueblo boneriano ta sufriendo bo insalubridad. Greenpeace a manda pasobra laman bai bai awa. Nos no demanda Hulanda pasobra esaki ta tarea di Hulanda e ta. Tarea di Hulanda. Mi ta tende hospital di Schimmel. Hospital tin buraku ku hendenan bieu kana den dje ta basha bou. Hospital un tin ambulance flight. Hospital kluis a kai fe hospital. A bia bou tur hende ketu ketu. Shonnan ta kemando un dokter kisas. Nan tene otro, anto e dokternan ku nan demanda aki no, si ta dokternan ku a studia pa asuntunan di kanser. E malesa ka mata hopi boneriano ei. Giovanni Frans anki despensa ku mi ta trese esaki dilanti, nan ta sinta den e bon stul un bia mas nochi. Ora nos papia di salbridat, bosan ta papia miembro di Konseho Insular. Ta tin poko miembro ta grita, Bu ta tochi Struktura estatal. Awor nochi nos no tin legu mai ke asuntu ku nos ta toche, ban toche. Ban toche! Si ta ku struktura estatal nos ta tochi, nos ta tochi kuné numa, paso ta nos hendenan. Nos ke atendé ku enseñansa, nos ta fali, anto e ora nos tin ku manse hende Sinta komo miembro di Konseho Insular bisa shona nos no ta sali fe Hulanda. Pero nos tin sali fe nos kasi den un kai morto bai kai a korona. En ta inhustu no chi. Tin 23 hende ku a sufri di lomba i bisa Rosa den nan. Hm? Mi ta tende ku Hulanda ke paga un un tiki plaka Hulanda ke paga. Ke men di Hulanda sa ta kiko a sosode tog. Nos no mester ser bobo. Hulanda ku general ku tur hende ku sinta nan dilanti nan sa bon bon kiko a pasa. Bon bon nan sa kiko a pasa. Shonan e firma nan bo firma mas. Anto laga nochi nan ki hurista tra un karta demanda Hulanda. Paso e hospital ei tambe den un rooi no a hasi nada na dje, ta manda hendenan Colombia, Hulanda ta mira nan cosa pa nan min trai nana, anto Hulanda a bon bezig cu salubridad. Miembro di Konseho Insular ku Juni Wout, Elvis Inacio, ku tur hendenan ka sinta. Laga Hulanda ta mata nan mes hendenan, ban traha un karta demandá Hulanda pa salubridat. Un felis wikènt na boso tur, kòrda pensa bon kiko mester trese dilanti ku tur e firmanan. Miembro di Konseho Insular ku Henny Sona, ku James Crow, Ramosito Boy, Kakai Kibramanta tin paga dies kuater ei. Bo firma un karta manda un nada dilanti. A kaba. Danki Betty. Bon, ok. E tempo ta bira mucho kortiku. Wak. Hulanda ta responsabel pa salubridat públiko. Pa ken ta responsabel? Pa e kalidat di e salú públiko. Esun ku ta duna e salubridat, esun ku ta brinda e salubridat, entre otro, ta hospital. Anto Hulanda ta kumpra e servisio si ke dje. Nos desgrasia òf nos, bo por yam'é tambe otro man, nos bondat ta ku ta un hospital nos tin na Boneiru. Ke men e eksigensianan pa e kalidat di e hospital ei ta haltu, anto en bèrdat e supervishon riba dje tambe mester ta hopi, hopi fuerte pasobra nos no tin otro kaminda di bai. Si nos bira malu ta ei nos mester ta. Anto den e konteksto ei si es es ku nos a duna Hulanda òf ke ken ta importá ta por atrobe un ta bai pa e e nòmber ta bai pa e hende òf e instansia ku ta a tuma i asumí e responsabilidat. E nos mester tin un sistema ku nos mester por kon ta bisa pone responsabel p'e manera Betty ta bisa. Anto mi ta kere Betty ta papia di bishi ku struktura estatal. Ami tin niun problema ku tin e diskushon ei. Mi diskushon ta ku mi tin un gobièrnu, mi tin un konseho insular, mi ta kere ku tin, i mi a bisa hopi bia, ban den un diskushon nashonal pa haña mas forsa. Bo tin loke nan ta yama maatschappelijk veld, ku ta organisashon di trahadónan, organisashon di komersio, nan tambe ta boneriano. Tur hende ku ta den sindikato tambe tin boneriano, tambe tin hende ku ta bira malu. Tur hende ku ta traha den komersio tambe tin. Tur hende ku ta traha den gobièrnu tambe tin hende ta bira malu. Laga nos, mi a bisa hopi bia, laga nos traha un tim di hende. Por ehèmpel, no tira Ramosito Boy afó, pasobra ta eksperensia ku konosementu bo ta tira afó. Pasobra un ta bal la pena nos tira tur nos hende afó. Bo tin por usa, natural bo tin mester usa kos ku bo no ta di akuerdo kuné, pero e tin yen kos ku bo por usa di dje ku e konosementu di dje ku bo bo por hasi uso di dje pa bienestar, pa konopá na dje pa e bai pa nos por drecha e lugar aki, pa nos por traha un posishon. A demostrá esei den riba nivel sosial te awor aki. Kaminda nos a forma un moketa. I splika Hulanda ku nos si ta kere ku e mester apliká e sistema universal, e bon ku mi ta bisa atrobe, no e sistema hulandes, e sistema universal di derecho humano ku ta bisa ku kada gobièrnu ki koló ke tin, di kua rasa ke ta, di unda ke ta bini, di unda ke la sali, Kada gobièrnu tin e deber di garantisá eksistensia mínimo di su siudadano. No ta importá mi kua gobièrnu ta sintá no. No ta importá mi ta ku ta hulandes, marokano, no. E ta pará den den mi konstitushon ku ta ankra mi derecho komo siudadano ku mi tin e gobièrnu ei mester garantisá mi eksistensia. Anto kon e ta hasié? Mi a bisa na dos manera, dor di. Krea trabou, anto pa evitá abuso den kreamentu di trabou, ta su deber, ta p'esei ta gobièrnu ta hasié, e ta stipulá un entrada mínimo p'e trabou ku mi ta duna, nos ta yam'é suèldu mínimo. Anto p'esun ku no por traha, ku sea den el a traha hopi, anto awe e no por traha mas pasobra el a el a bira mankaron òf e tin e tin desabilidat, Esei gobierno tambe tin cu sòru pa e tin un existencia minimo, anto esei nos ta yama onderstand. Anto pa e otro cu a traha caba, cu a duna su labor trinta, cuarenta aña, tambe ta su derecho humano universal cu gobierno tin cu percura pa e tin un entrada decente, anto esei nos ta yama pensioen di behes. Asina simpel nos mester para hunto. Salubridad. Si nos ta eksigí kalidat i salubridat, entre otro, nos no ke beg na Boneiru. Si entre otro nos bisa nos ke dòkternan ku por keda mas estable, ku konosé nos malesa komo komunidat, no ku firma so, ku komo komunidat nos ta sinta komo hende desente, nos ta argument'é, nos ta pone nan riba un papel i nos ta bisa Hulanda ta esaki nos ke. Anto, si dado kaso e hospital aki no por duna nos, no por brinda e servisio ku nos ke, nos tin ku traha un hospital nobo. Esaki ta straño, no? Nos ta mester traha un hospital nobo. Si tienda di Shon Lou no por bende mi e kos ku mi ke, mi ta e kumpra serka tienda di Shon Lita. Shonnan, te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.